sudah dia orang sendiri jatuh. Kita orang yang saya di lingkungan juga bilang jangan buang masa. iya sendiri. Jadi kalau ada kejadian satu kali semua dia tahu. Ngam itu. Semuanya pakar. Ya ngam tuh. Biasa. Gotong royong. Supaya kita menggotong royong, buhap. Ini ada bahasa juga di sini. Sama Jemu sama. Tapi jemu sama sana mbak sama mbak. Mengerti. Paham. Kabar cek. Masih punya rumah kan enggak? Enggak, masih punya rumah baru di Dena. Bisa hari itu kan kebakaran tuh. Sudah kan Bisa siap daya kan? hari itu. Cuma itulah tidak dimana pulang. di sana. Oke. Rumah Dimu. Oke. Mau tunggu dulu ya, bilang kau cari ini. Yang penting ini tolong orang kampung. Ya lama, kita terkenal juga deh. Kalau mau cerita langsung rombong. Dari dulu lagi. Kadang-kadang kemana dulu dia yang musim dari dulu lah. Rumahmu besar, orang kampung di rumah tak besar. Tak belajar. Jangan kau bayar, nanti kecil hatinya. Mana tuh kan ini? Ini ya. Ada. Kan Si Najib itu macam berani masuk. Dulu lah. Ada kita ni. Sampai di penjara itu masih hidup, lagi hidup bukan untuk diri saya, untuk rakyat di Sabah. Jadi dia datang ke rumahku, bilang aja dia kalau datang kenapa bagus kerjasama. Aku bilang boleh tapi jangan bikin sama semua tahu deh. Yang kasih tumbang, yang kasih jatuh aku di Sabah ini masa kerja aku belum bersatu. Semua saya tidak masuk penjara. Tidak ada dia. Pulau aku betul. Aku ada siapa yang ngaruh kan bu? Ada yang ngaruh kan? Tahu. Ini sejarah ini, bukan fitnah, ini cuma kebenaran. Yang kita bawa ini kebenaran supaya yang kita masa depan ini jauh dari sampai ini kita punya ini. Pengusaha cerita sama aku belajar ke dulu tahun 70. Jangan kau bayar deh. Bandar.
Betul mo pag siya. Tidak pakai baju kot, tidak pakai necktie, pakai necktie. Pasar ada kes, yang maju ada kes, yang maju ada kes. Di makanan semua pakai necktie. Tidak pakai baju oranye. Bukan dong, pakai nah sudah. Kalau saya pikir cukup makan dengan begitu. Tidak ada ini. Jadi sempurna sama ada si mangkuk. Ini sama yang di laut, Bang. Tapi ada Uang, ting. Ya, sudah ini kawan saya, guys. Jangan kalau lari ke atas. Jatuh dia malam pertama yang tersanding kan. Banyak hidup di atas. Ya. Mungkin masa depan dulu. apa ceritanya? Ya datang ke sana. Ini. Nak buang dulu, Bang. Kamu mau kenduri kan Ibu? Last aku jumpa dia tuh kita di office kan tuh tahun 1993 ya kamu pernah juga Kementerian Keuangan, Kementerian di pejabat unit kalau bulan Juni, Bang. JKN. JKM bukan ya kemas Itu jangan di satu Sadung mau di Sadung di satu itu satu. Kip. intinya orang musim Akip. Udah berdiri sana. sini dulu tahu bisa Beramal. Hah? Yang satu itu 4 sudah. Kan sudah, kan? Biarlah. Sama apa kami ini?
Sembayang ya. Tinggal rumah dulu itu. Kita punya babu nih. Itu barisan. Tinggal juga. Kawan lama. Kawan nama, siapa?